ye no owura obiri ye bo asa twetwe ho nkomo e no se aban no ayade se Ghana fo suin se amoase ye ni tuo ni free so na aban watie no obona baso e ba kwa meka ho asem ama atiefo nyina te mo beka ya abosome miensa ni achieni omamu nyina ayededa fa se aban onyi eto a oje no sanitary pad so nya den emfiri so mekai se yenya emankra anase maba bi ma omoko Speaker of Parliament to Edwoma this idea then ekoto nanim and now it is so refreshing to note say budget here kai aban no etie wo musufre ama yenua ema na yema ene ye mo sanitary pad a near the taxi ato so ama ne bo akoso no ene aban eyi ayeden efre so there are other positive omusu obi omu pese omukoto electric cars so aban no say taxes ya did that so do na okoto electric cars ya enam say emfa pollution emma omani bebre mu ntino eno so eto did that so no was suspended be. There was also another portion of Makai about VAT now on the property rate and 15%. And also abandon say what so at the about 5% flat rate. When you know your positive signs now, it be budget here, Minister Ekokai Neno. Ora Prince Obriabua. Never did you make any other ban a year and a doctor to force in Dom Kitsuano no dano or no so children which is a budget will be anyway, be papa be anywhere. Let me say that this particular budget is the true definition of an empty budget. Clearly, Mr. Speaker, the NPP government has said bye-bye to the people of Ghana. Now we no on monyan for ya ono so esetakra wogem edema edrom dodo no majority chief whip yewra afenyoma kense so say ho oboa minority leader is the same honorable member of parliament who was a deputy minister of finance when the economy was in its worst state. With his boss, the finance minister, and their government implement the free SHS. This is the same Dr. Akufo-Addo. Mr. Speaker, if today this government has implemented free SHS successfully. Na semu ya so papa se tepe ya bribi atwam no ye foto sanso afo edema abandada no wono so de na no atomu bi se enyade ya sa budget we wo betumi de 12 pufro biada ede aba begu ye so sanse dunum shemu dada ya Ghana fo etua na ni nyina akofa ba ni se free 2018 no ori akwan ya MPP aban fa so awodi ni dwuma ye niema akese di sika akese ye niema no eno na ama ba bia yigina ya ba begina eno nti wo monhwe ye wo kwan ya wo fa so awodi sika ye dwuma se de beye na entumi nkofo ha ma na treasure be kura de yentumi modin se betumi de aboa omen sikasem. We have over 15 or so levies. About 11 of them, came in the last 7 years. What more tax increases? And when we hear things like, oh, we're going to be removing taxes on inputs, they shouldn't have been there in the first place. Remember when the street levies were created at the National Health Insurance, levy and the VAT and the Get Fund, these were being collected as though they were taxes. Asante mantem wani disi amanyoko enra waye meeting bi regional secretariat na wade kokobo emu odin dia Asante mantem chief imam Sheikh Mumin Harun se wakan sembi dia fa mpanida da Ira John Dramani mama honi mpaboa bi o shede ko Masarachi enam so madwam train friend na nakwasi wagina domanim se wo mama chief imam no hwere aduanan wotwe se sa asem no kan no mesesa na no se anso mo ntrase mama mpanida da Ira John Dramani mama abribia ya beto
waba na wo pese ofa kwan bi so no tete ateche e de frofro na tade mu no sa afie we de ene enya de be ye adwuma enu nti se no hwere aduana nwoche no edru na chief imam meka bibia de a ene on be friends and trofo nhia mu so e de atia no anopay etunsa efremwa boni bieni say yenna yenim season a yewum maka atundu say this elections are yebe no yebe make sure say yebe decent campaign na yent na regime MOB mfa ye flag bearer ye next president of the Republic of Ghana His Excellency John Dramani Mahama enim enye from view dia etwem ne dia etwem this time ubia obe attack John Dramani Mahama the next president of the Republic of Ghana no yene no ebedi enre and ye social media say ye regional chief imam why allegation be etia His Excellency John Dramani Mahama say imam for inviting mo central mosque no or the issue area central mosque na Omanhene Yaw as a regional chief imam oda edomano na the politics and na eye weduma we are going to expose him. His Excellency John Dramani Mahama Yamiya by the next president of the Republic of Ghana omo inviting na esa eni dieni obu a woma Muslim community no that day no owo program e won off but or me ana medinanim ye do ho no mi sure e hye His Excellency John Dramani Mahama eyi ni sure e hye no yo na kire se ne se de asem no na ekoso no na nya asem wa chese owura na kwasi ne gentle my pa ya kire se utumi sabranti ahofenso di onyame wadi bi adware ne papa wo kasa na re video no a edi adanse e pe face His Excellency John Dramani Mahama na enye se wo hye ne mpaboa wo hye ne socks waburo ne mpaboa na guasu ni mama mra ensa amamre ene wo hye ne socks wa na wadi wura enkramudam na ja obi nim chief imam nso video kura wo hwe ya enu nti wo se mampani dada na wo hye shoe no eye socks na chese waburo ne mpaboa ene odi wura ntina na kwasi se wo mo ma chief imam no hwere aduana nwoche won samra bonti sanse ba bia chechera boa no won yesa no no meka na Ghana fo nyina ante say His Excellency John Dramani Mahama wo kwa masala che no wanfane mpaboa ene wura ho wo wuro ne mpaboa efri ne name yetso akase bono esu yenuanom ne ye ma wo mo na mu ba bia aka na wo bo adwuma e wo tobu tu ya yegu nin wo mani abere papa so bo a wo mo bone se wo mo yese wo wura kwasi am akwata wo ye kwantempo so afo no ma ko girigina na sena ye sanso no na betwa wo madwuma mu ama sa abere de kom so de wom no mse emro mo ko girigina ho no eni aprotifo abeboro wo num enam so ma evrin kadre Mohammed Ramati Rashidi wo mo nyina ni abere so mo be ko mo fie de wo mo beda aso ye akopem so mo be wuo sanse bo aban ni hye won so odi sika be ma wo no yamfa ma wo enu ti se aban ni mpadwuma bi ma wo mo nye dia de wo mo sra ni se wo madwuma wo ye ni sika na aka mu no ye ntua ma wo no mo fa ngope bibi foforo nye owura Frederick aso wono ene ye panipa be de kira wo bo adwuma edi ma ye nuanom a wo mo ho akan wo ne Sompa etwetwe nkomo yensu ye gitu mu na bibia ye taiko bibia ye ko ena odi nkofu bi ma ye se ya ye ni omo nkasa ye fro mu bi mu omo mfa ya fra omo mfa nti ye se enu ano ye se sadia ende ye kwa ko hu ye papa na ye ni na edi nkomo se ko ne sen ye ko ye no mu su ye papa ni ho omo kokokos meeting nti bi se ne le dia free buy no so wa ye ntimi nko ye chidium ye nso ye ni keska because ye ma nso na ma je free ye nsami nti ye se ye be da ho na adikyin anope ya ne ehu ye papa nti ye da ho adikyin anope we be 10 o'clock ni ewrem ka bi twem ni ewrem awramu ahwe se kwan na ewrem no security force omo ma ewrem omo mia ye nia ba kokora
wo future mo baba ko omo di gate no ka bono ye free ya no mu na fe ya coaches GS ene mperifo a wo ma no drubu mu ye nyina enim se ye ma wo mo be konto aso suku no wo mo be gu ahoboabo aso na wo nom akọ ade ba akọ a wo mo be kwa na abatan ne awefo wo mani etu ake nsem wo ye prosopeto so niema to jinkranta ji asoji wo ma eji bokiti ji niema chese to bia wo shashashasha na untimi enhye enam so masabre die parent teacher association council Raphael Gabson e dia ba betu dwa se wo mo nyina da hia mo ma no akobenkro ya wo ma to this national prospectus eno ena ebe ya de ba akọ a koda ebe kọ to asosuku nyina wo mu remu no ma to emu eniema no wo mu tumi nya dwumade enyi abata ne awefo mfrim sense ye kwa ye bayi wo mo so ena eda enu nti na ye se wo mo ka se wo di se dwumade ebe di ka ba bonte kransa na president no aba ti ebe ba no na che sabatan no niema ehia na se fata no wo ma toto wo ma de enso edada Raphael Gabson Educare Sompa perspective every time be about national no US no I'm in charge of education at the pre-tertiary level or more any TV no those groups no I'm in perspectives at the schools no but they you see they no who say the background school no sound so the be there e ka ho man dey how kakra aba there our phone so you who dey emfa aban say nyewe the do school no so mo so dey na no ko women say stakeholders aban engage o mo so na say the how person e so no come involve e no e hard but the consensus are the last time I some friends I see me also the church mu ka say say ya de no nyina ya ka etiambom an kwetena table ho an dwenje wo say maybe ya say fa prayer mi no school na kwara nyina de prayer kra ba prayer do say na be nyina school e bit na prayer fini nyina Esu na ye jina ne de anopa no nsia bremu kase bono EDSC 21st clinic wo me yesi atika expert oso ati oto asintin ena twetwe wo shiwgira ni padua ni mu je ho anye a ye wo 15 branches across Ghana baby ebi ben obi abowura mu na koje ayahwe mizo 5G eya no ne obi atumi no bisanse wei eye dokodoko a emro na boanso moda se ni tumi jina wona so titiru ni miza no bodwuma bredodo a wonte bregency ni ntia ma ba ma so tadua mu eye nwensen papa Azante ebo Benedict Teresa mu for Peniku kwa Veronica de Green Jando ko se so mu Elizabeth so be boa ye papa e ma no pa no siaka se boy ko so na ya wo anim safo kantanka no so bo adwuma e wo MCR ma me ohini ni ama kranchada zo so for me premaini me kai ka se boy wisen so e de ma mo yewra Omanhene Yaw dubo ache to aso de ade ache bia ato aso ya mo ache bia 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enyansem ketewa wo